Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne namai, zingkeu zie 4 tingkum 2025, dam mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Assam ge power producer Hindustan Power ne ’nzenai hemamai ge sa ze, penui ne Assam ge Power and Battery Energy Storage Project ge crore 620 invest tew gai ra hangge Assam ge government benai penui kakge Memorandum of Understanding, MOU sign tewkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne sa ze MOU sign tewbe ze Advantage Assam 2.0 Investment and Infrastructure Summit Guwahati gene bambe gene tew lei ze kacheu lei. Zai Nagaland gu Assembly ge Nagaland gu government ne beting ketieme ne anui Nagame gu kedei peipat ’nchi rabe lam ge tew ’nchi mak ze bambe Naga political issue lui yibe benai desie yibe gene tew ’nchi chi le ra hangge step lu gai lei ze Nagaland gu Governor La Ganesan ne ’nzenai hemamai ge sa lei. Zaine Naga political issues tedeu gene ’nzikum hechitkeu hezie 12 mai ge du Nagaland gu governmentme kakge consultative meeting bam de lei. Chirunne mak ze kerukeu hezie 21 mai ge Chief Minister ne government kang gene cabinet membersme je ngau lu ze Union Home Minister Amit Shah ze du ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige anui Nagame beting ketieme ne anui Nagame gu kedei peipat ’nchi ra hangge hegui ze kulak ze bambe lam ge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum 2025 gene chu ze makum tingkum 2026 lung ge Nagaland ge kecharangkâng teitatew rabe teu gene sam kahakibe Nagaland 14 Legislative Assembly ge budget session ze ’nzenai kezingkeu hezie 3 hemamai ge bamchu de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland ge President rule kai nibe chângge, zaine Nagaland gu Governor Ajay Kumar Bhalla ne hereimeru gimi ramme government gu ziemmename ramme ne sutat tibe ramme ze teiwang gai dai kam ra hangge rang gai ze kamkeu gai ndibe châng hezie pak 10be mai ge gimi hereimeru kecham chambe ’ngkai surrender tew wangchang kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge Governor ne kam gai ndibe châng ge zai pelane hereimeru gimi government gu sut ze teitat tibe ramme surrender tew wang ze teiwang gai dai ndibe ze 787 teiwang gai dai nde lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge sam tingkai seu gaibe ge Manipur ge President rule kai ndibe châng ge neka hezat kena kakge ze desie yibe tew de ra gumbe ge lamui de lei. Acheu lei su du ’ngkai lak lui sui dibe ziegene ’ngkime tai ge â bam hero chi lak de lei ze Kukime â penui hangge chamchei ze Union Territory pei ra hangge kie ze demand tew de lei. Zai Manipur ge kakleube patbe tingkum 2023 kepeikeu hezie 3 mai ge kakleube pat ze tingkum kat tat ’ndu hang ze neka tingkum kena chang zie gu de lei wang rabe kepeikeu hezie 3 mai dezaine tingkum kena Manipur ge hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube patbe ze chang sing gu de lei. Zaine Assam kau mina hangna tew ze kamneube meru drugs zuame mina hangna ze Manipur Senapati District, Manipur benai Nagaland gu heram ’nrai border gene tettibe ’ntak mai ge Manipur policeme ne nim de lei ze kacheu de lei. Zai penai dagene tew ze kamneube meru drugs brown sugar kacheube pemi lang kai mi riagumbe nim pat lei ze sa lei. Zai Hindume gu kedeirei ge hengi dilangbe henai kum tingkum 2025 Uttar Pradesh Prayagraj ge Mahakumbh ngi ra hanggene Uttar Pradesh Yogi gu government ne kecharangkâng chige teitatew gaibe ze crore 7500 riâ teitatew gai de lei ze kacheu de lei. Yogi gu government ne kecharangkâng chige crore 7500 peirei teitatew gaibe gene ’ndaiki ge wangkakdai lau ze sam kaneube lam ge UP gu Labour and Employment Minister Anil Rajbhar ne kakdai ze crore lak 3 ze pampi riâ wangkakdai de lei ze kacheu de lei. Mahakumbh gene zai chige tâtew ze ’nggua ra hangge lak 60 riâme hangge ngau lei ze sa lei. Zaine Uttar Pradesh Prayagraj ge kelak tew ra hangge hegia hechida gai lu ze chipau chai mai ge hena lung ra hangge ’mpuimi ze keleu di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene mpeumi kibaume ne pechu ze reheuki teitat de lei, reheuki teitat dege doctor ne rang ze chi mpuimi kampungbe ze keu sekui chang de lei bei dege, mpeumi kibaume ne chi mpuimi penâu hang lu gai lube pui du ze pe kibaume taime lang gai dai ndi lei ze kacheu lei. Zaine Assam Rifles menai Arunachal Pradesh Police sipaime ne ULFA I hênamkiangna sipaime mina gekieme Manabung Reserve Forest, Namsai benai Changlang District, Eastern Arunachal Pradesh ge bam ge wang gai la lei be chi lu dege, chi ULFA I hênamkiangna sipaime je nim ra hangge peu de lei ze kacheu de lei. Zai ULFA I hênamkiangna sipaime chi guttibe bam hênam ge pat ze, zaine tat dai chi lak ra hangge gutbe bam zaine patbe bam ze tewnam de lei ze sa lei. Zaine German gu Chancellor peu Olaf Scholz ne sa ze, Ukraineme pei penui je miramme nggi dai chi lak ra hangge penui ranchi ze bam ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai Olaf Scholz ne sa ze, Russiame Ukrainian kedei sut ra hangge tewbe ze lunchi lak lei ze sa lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.